Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku peninga, aku sigi enda ngayahka peluang. Ditu enu bisi hari bisi peluang bisi maya ditu aku natai cherita ngagai kita. Merindang kita ngambika kita semampai bisi dedunga ba ruai aku dia laban aku rindu amai meda temuai enti bisi datai ngagai ruai aku deh. Ukai semina ba ruai endur aku ke becherita tu enti temuai bisi datai ke rumah aku nya kerindu aku ge ngambi ke bisi enggau berandau ngulih ke penemu ari siku siku ni nemu iya bisi cherita ka dipadah agi ulih ga aku ngenatai ke iya uhh nya kebuah ukai semina rindu orang datai ba ruai tu aja enti orang ulih datai ngagai rumah aku pan aku rindu mega berandau becherita enggau iya angka bisi utai ke. Ka dikunsi ke pia ku aku tu deh. Yah pulai kitai ngagai cherita ke ka dikenatai ke aku ngagai kita pagi tu kira tu agi pagi meh kira empai tengah hari tu pulai ari hospital tadi pulai ari klinik terus becherita tu baru niki amat amat. Nyadi peninga ke sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita nyelang ba tusun ketiga. Ketiga tu enti nitih tu ketiga tu ditu. Tang enti ku silap lagi ku meda ga laban tulih tu ketiga. Nyadi tusun kedua nyin kemari kitai sama bela ninga cherita nyelang deleka ka aku nangka. Sida nyelang ke enda mujur. Maya sida ke ka ngayau sekayu rumah sida tu kemari. Laban sida tepeda ke rumah ke bisi dagih ke ngelima belah pintu endang chukup amat tangkup sida serumah iya. Laban orang ke kering. Chukup nya tangkup sida taja pa sida enda entu mayuh. Tang masa amat ati sida iya. Ba rumah nya tak nadai orang kenu ku cherita neh. Nyadi kebuah rumah nya nadai orang, orang menua nya nyau takut selalu dikachau rigau sida nyelang. Nyelang tu meh orang kudu enda jenuh kin kitu. Mangah ati nyelang tu suba kenu ku. Ari nya orang ke ba rumah nya lalu ngelari kediri. Begulai enggau orang ke ba rumah kiung. Nyadi rumah sida suba tinggal nyau pedih ati bala sida nyelang suba deh laban meda ke nadai orang ba rumah nya kusung lalu ditunu sida iya angus rumah. Rumah iya ke kusung nya deh laban orang dia ke nyau lari. Kenu ko cherita pemulai sida ari nya nyelang enggau menyadi iya tu. Lalu berunding kediri enggai ngelelak sida serumah tekena ke utai ke baka nya. Pia deh ko. Nyadi seduai tu berunding ukai ka ngayau seduai tu. Ka ngiga rumah dulu enti tak bisi temu asai-asai iya ke patut betangkup sida serumah baru seduai iya ka bepadah ngagai sida serumah ngemai ngayau kia. Pia deh ko runding seduai iya. Laban kebuah dua iku tu ke berunding pia kasih ke sida serumah iya enggai ke lelak ngapa bejalai baka ke udah. Seduai ni buah lah sigi orang ke selalu matau menua kin kitu nyelang enggau nyangun kenu ku cherita nadai pengawa dua iku nya. Kena matau menua seduai iya. Nyadi mupuk meh seduai iya bejalai sebelah kampung nuju nul sida ke udah nunu rumah nya suba. Iya enda bebaik ke sida serumah dua iku tu nyelang enggau nyangun tu. Nyadi datai ba endur rumah ke tunu sida suba ngetu pen seduai dia deh. Ka berati ke angka bisi semak nya meh menua utai ke digiga dua iku tu pia deh ko. Nyadi depajak seduai bejalai udah ngetu dia bemalam semalam seduai dia bejalai tanda berasai kira bisi. Pejalai ke menua hari meh iya pejalai lubah-lubah baka seduai iya tu. Nya baru seduai iya bisi tepeda ke bekau orang ke endang sigi bekau orang mansa endang bisi tiap hari mansa ba endur nya. Dia nyelang lalu bejaku. Nyangun, nyangun. Peda ditu. Uji peratika deh. Bekau tu endang sigi bekau orang ke tiap hari tu mansa tu. Nyadi da pelaba ka aku tua bisi aja betemu orang tu lagi. Enda iya mayuh mimit sigi bisi orang ke mansa endur tu. Nyadi tua enda tau enda bejimat. Angka orang tu tak mayuh. Enggai ke tua silap enti iya mimit nadai ngachau enda enda nusah tua. Pia deh ko Nyelang bejako enggau Nyangun. Amat nya unggal, amat nya akih, amat nya madik. Pia meh ko tudah Nyangun. Tu dah sigi amat bisi bekau tu peda. Bekau tu tak kemari bisi tak pulai mansang tak ukai tak kemari aja tu. Tiap hari bekau tu peda deh kin kitu bekau tu. Pia deh ko Nyangun. Nya nya meh ko aku. Nyadi ne tau enda ngering diri besedia tu. Takut ke orang nya tak bisi. Pia deh ko Nyelang. Nya ukai takut besedia enggai ke orang nya tak ngerari kediri lagi. Nya utai ke kerunding. Nyadi kenu ko cherita empai entu lama seduai iya ke udah berara ke bekau nya tadi. Dia meh seduai iya tu tadi lalu bisi ninga chebuk kaki orang. Ari ili nya. Lebuh seduai datai ari ulu sungai, orang nya ari ili enda nemu nama ukai nya jalai umai orang tang nya tau bisi bekau re tiap hari ke. Enda nemu nya engka nya bisi limpang ke bukai ari nya enggai bula tang maya mansa nya kenu ko. Nyadi seduai iya ninga chebuk kaki re seduai lalu nganti. Tang ti seduai iya dia. Iya amat enda lama peda tak dua iku melaki bini iya ke dulu datai mansa nya. Nyadi seduai enda jugau kenu ku cherita dua iku melaki bini nya lalu deh tikam seduai enggau sangguh nya nyelang nikau laki iya nya. Nyadi nyangun nikau bini iya. Dua iku nya enda tepadah nyawa diri lalu rebah dia kenu ko. Nyadi udah dua iku nya rebah dia seduai tu tadi lalu mumpung pala dua iku nya. Udah pala nya dipumpung bangkai dua iku nya tadi lalu terit seduai ke tisi kin. Nyadi kenu ko cherita pala nya dilalai seduai dulu laban keran ka nemu dini endur rumah. Dua iko nya laban nya ba rantau jalai ke betemu tadi. Nyadi pala lalai ke seduai iya, udah rumah nya temu ni penyauh ari nya, nya baru seduai iya ngira ka nikal madah ka ngagai bala sida iya rumah musuh udah bisi. Enti nya ulih tangkup sida iya. Enti enda ulih tangkup sida tentu bebai ka bala mayuh. Nya ke runding nyelang enggau nyangun tadi. Berani dua iko tu nya meh laban bela bisi pengering. Dua iko aja nyau ngiga utai baka nya. Uji ta baka nya dek kereja ngereja nyelutung ngiga utai dempa suba. Enda seuntuk tang dua iko tu lain. Tak berani ngayau bebunuh kereja dua iko tu. Laban nya meh utai ke digibun seduai utai ke dikemisi seduai tu ngemai seduai ajai kenu ko cherita. Nyo nama deh seduai lalu majak ke pejalai kili nyadi pala dua iko melaki bini enti udah deh lalai seduai ba tisi babas tang majak meh seduai kili kenu ko cherita. Nyadi enda entu jauh ari nya seduai lalu ninga orang tak bisi chapuh. Nyadi kenu ko cherita orang ke chapuh nya tadi endang rumah orang tang menya enda panjai rumah orang nya deh seduai deh subuk seduai. Nya ga orang ke nempuak ga nya deh temu seduai bisi ngelima pintu nyau baka orang ke diau ba langkau umai baka nya ngelima pintu enda nundi diri amat enda jera kenu ko cherita. Nyadi seduai tu tadi meda rumah nya tak lima pintu. Eish. Nadai utai deka nangi ke utai ke nya deh. Iya tua tu utai ke lima pintu nya asi tua pia deh ko. Nyelang tadi bejako enggau nyangun kati baik deh depajak ke tua pengawa tua tu enti nya udah ulih tua nyadi tua tu mulai kediri ke engka ke ulih tu dia baik ke utai ke enda ulih kati ku enggau. Laban nya tak pandai ulih tangkup tua asai aku. Pia deh ku Nyelang bejaku enggau Nyangun deh. Meda nya baka langkau iya lima pintu neh. Sida tu enda nemu tang rumah meh nya deh. Nemu nya langkau nemu nya rumah. Tang nya rumah nya deh peda bisi ngelima pintu betambuh pandak ko. Nyadi orang ke chapuh deh peda seduai nya dinga seduai tadi bala nembiak ke mandi ba kerangan deh. Rumah tu ke ba sungai. Nyadi iya nyau kira umbas iya sida nya pulai mandi. Nya sida berati ke orang ke ba rumah nya iya ke bisi enggau bala nembiak ke mandi nadai amat nadai entu mayuh. Ulih seduai iya meh nya pia deh ko. Nyadi nadai utai deka nangi. Iya meh bala orang nya udah pulai mandi magang kenu ko seduai depeda seduai iya. Seduai lalu mansang mansang ngagai rumah orang nya. Laban seduai tu enggai mansang ke rumah lebuh maya orang nya ke agi bisi dedai. Nama kebuah enggai? Enggai ke orang bukai nya rari nyu bepadah lagi iya ke dedai nya enti seduai niki ke rumah nya seduai nemu runding seduai tu. Nyadi kenu ku cherita udah orang ke mandi nya niki magang seduai tu enda tanti ke utai lama enda tanti ke hari malam meda rumah ke pandak ku nya. Seduai lalu entudi orang nya kenu ku cherita niki. Nyadi maya seduai ke niki tadi, orang ke mandi tadi mayuh empai begari seduai ke datai lalu ngereja ke rumah nya kenu ko enda ditunu seduai iya rumah ke pandak baka nya. Lalu de diserang seduai iya tubuh dua kenu ko cherita. Nyo orang ke pulai mandi tadi laban ke nyu betampung meda dua iko nya ke nyu bepantap ke orang ke. Ba rumah nya, sida ke pulai mandi mayuh enda tegari kediri. Ukai nya bisi gari nama sirat ne kena orang ke laki deh. Nyadi pia mega orang ke indu enda tegari kediri. Nemu ku orang utai main tangkup tangkup kini ndai ku bula bekeni enda gaya kena orang orang tu mandi. Sida iya lalu ngerari kediri iya ke baru pulai mandi enti tadi deh. Nyadi orang ke ba rumah nya mayuh dengah seduai iya. Seduai iya tadi tang bisi ngelari enda ulih ambih. Anang ngumbai nya ulih ambih. Taja pa rumah nya pandak dipeda seduai tu bedua ukai nya ka nyadi belampat ku orang nya deh. Agi mayuh rari. Kenu ku cherita tang ulih seduai dia bisi ngenam iko. Orang ke dia ulih seduai ulih mati laban seduai. Laban orang pama siko udah kena meda munsuh lalu mayuh lari orang ndai deka ngetan kerembu dia. Kenu ku cherita. Nyo nama deh seduai udah. Orang nya ke enda mayuh ke lari seduai iya bisi ngenam iko ulih seduai iya dia kenu ko dia meh seduai iya tadi meda utai ke nadai agi lalu ngetu seduai iya nih pia deh ko lepa deh amat enda lebu tua tu kitu ku jaku matau menua bulih mentua tu pia deh ko nyelang nyadi kenu ko cherita seduai iya lalu ngetu dia kira empai lelak seduai tu tadi deh. Munsuh ga enda nyamai endar laban seduai iya. Enda seduai iya beratika orang ke rari nya tadi. Ukai tak rari baka nya aja orang nya. Nyadi kenu ku cherita bala sida ke lari tadi lalu bepadah ngagai bala sida iya ke ba rumah endur bala tugung sida ke mayuh din. Enti kita ingat bala sida Bandan tu suba nyau begulai enggau bala sida Kiong nyadi orang ke dipeda sida nya lima pintu kenu ko cherita lima pintu nya tadi orang ke ari rumah sida tu sida Bandan enggau orang ke rumah Kiong laban sida ke ngaga langkau tai gaga tegap baka rumah nyadi bisi ngelima pintu sida begulai dia enggai enggai kediri kenu ko cherita nyadi enti sida bemalam dia ba langkau nya langkau umai nya nyadi sida iya. Ka begulai begempung baka nya enggai kediri-kediri nyadi ke engka sida kelima pintu lalu begulai dia. Nya nya dipeda baka rumah. Nyadi bala anak sida iya lalu enggau dia bini sida enggau dia. Nyadi umai sida tu tadi ukai nengah jalai nyelang enggau nyangun nya ba pati sungai nya. Nya kebuah sida tu enda tetemu ke jalai umai. Kenu ko cherita, nyadi bekau ke dipeda sida tu angka nya bekau sida ke dia babah ke panjuk nama sai macham bebubu ke nama pengawa nyadi nya ke bekau bisi dipeda sida mansa ulu sungai nya umai sida ba pati sungai siti ko kenu ko nya kebuah enda tetemu. Nyadi rumah panjai sida tu enda jauh iya ke begulai enggau bala rumah bandan enggau rumah kiung tu. Nyadi ke lari ari langkau umai tu tadi iya ke enda enda mati. Nya ke lari bepadah ngagai rumah panjai kin munsuh bisi ngalah sida ba langkau umai. Nya, peda deh. Langkau umai pun gaga baka rumah laban orang ditu udah takut deh kereja ke sida nyelang tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Nyu begau meh sida ke derumah. Semua sida ke bisi ba rumah din nyu begau magang. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Kiung tu tadi taja pen sida nya begau sida pun sempat lalu bepangkung ke tawak lalu nama tu dedinga orang ke ari rumah Utung. Ari tuai rumah Utom kenu ko tawak tadi. Orang tuai rumah Utom ngesah ngagai rumah Kiong kia. Datai ba rumah Kiong orang dia becherita langkau mai sida iya din ko nu ko cherita bisi dek kachau musuh. Pia deh ko orang ke rari nya tadi madah deh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita orang ke ari rumah Kiong tadi begulai enggau orang ke ari rumah Bandan ke udah bechampur enggau sida rumah Kiong ke lalu ngesah ke langkau umai kin. Nyau mayuh sida tu panjai rumah sida Kiong tu. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Utom tu ngesah ngagai rumah Kiong ninga pangkung tawak tadi kenu ko. Datai sida nya ba rumah Kiong orang madah ke din orang ke begau langkau umai din pia ko orang nyadi orang tu pun ngesah kin ya. Nyadi sida nyu mayuh kin nyu ukai tak puluh iko mansang ngagai langkau umai kin ngesah utai ke dipadah sida tu tadi. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngesah ke langkau umai. Diatu kitai nyu ngenang. Nyelang enggau Nyangun ke udah seduai ke bisi bulih enam igi pala ba langkau umai nya kenu ko cherita. Nyadi seduai iya udah seduai ngetu seduai lalu ngira ka mulai kediri laban udah bulih. Pia deh ko. Nyadi pulai tu hari tu ila ngemai bala kitai kitu nya baru ngiga rumah kilik kin agi. Nyadi rumah ke pandak tu udah ulih tua pia deh ko seduai. Enda seduai nya nemu nya kelangkau umai kumbai rumah orang. Nyadi seduai iya ngira diri udah bulih lalu ka mulai kediri. Dia bisi enam iko ulih seduai iya pala ke dulu ga nya udah dua iko melaki bini uhh nyudah bulih seduai nya empat igi siko dengah seduai iya. Ke ka matau menua kenu ko. Nyadi baru ka berangkat mulai kediri seduai. Dia meh seduai ninga nyawa orang tak chapuh datai ari ili. Nya iya. Pia deh ko. Nyelang tadi. Jaga tua. Bisi tengo tua betundi ninga deh utai tu. Nya ukai tak rauh ujan nya. Musuh meh nya. Pia deh ko. Nyelang ah bejako enggau Nyangun. Uhh iya meh nya. Ditu meh tua ngetan ditu. Pia deh ko. Nyangun deh ka ke Nyangun bai ngetan dia. Enda rari amat pama pemerani dua iko tu. Amat laban ati ke endang sigi mangah seduai perlu ngetan dia kenu ko. Enda lama udah nya orang pedatai peda seduai pemayuh orang ke datai. Nyau. Enda nemu ku pendiau ga. Ku jaku ka ngetan seduai nya tadi. Meda utai nya kelalu mayuh kenu ku cherita. Pama pemangai nyelang tu. Seduai lalu mupuk ngelari kediri. Amat mayuh dipeda nyup bulu datai ari ili. Kati ku enda deh. Orang ke rumah Bandan suba, rumah Kiung nyu datai kia magang. Orang ke ari rumah Utuh empai, empai datai. Mayuh meh nya. Laban rumah Kiung tu endang sigi panjai. Tang ke engka orang ke udah nemu pantap datai magang, seduai lalu ngesuh kediri ngerari ke empu ari nya. Pala iya ke ulih seduai enam igi dia tadi pun enda ulih bai kenu ko nya. Enda ulih bai seduai iya. Kati ka ngemai nya deh. Nyau rari seduai iya enda bapai enda binai pama pemangah pama pengering raja berani tu. Raja berani kini iya pekenya ukai nya laban nya rari lalu ngelari kediri tang nadai tuju meh seduai tu sekali tu tang taja pia seduai bela udah bedengah. Kenu ku cherita. Nyadi nama deh seduai iya tak naka ulih meh ngerari kediri nyadi nadai ngira seagi agi ulih peda jalai seduai iya sampai malam sigi enggai ngetu laban enggai ke munsuh nya nitih. Enti munsuh agi ke puluh iko enda seduai tu rari. Utai nyu bangat bebulu peda seduai ari nya seduai rari. Tang laban seduai ke endang sigi amat tegal dititih ke orang meh seduai tu. Dini nya alai titih tegal seduai tu. Sema seduai enda rari pan. Bisi meh sida nya laban dua iko tu. Tang betul ga seduai ngerari lep ngambi ke seduai iya kira enda tusah meh pia meh enti iya utai mimit pulih iko enda rari seduai tu. Nyadi kenu ko cherita munsuh tu tadi laban nyu meda tak enda ulih titih. Dua iko nya kerari sida lalu nikal. Nikal sida iya tadi nya baru sida iya meda bala sida iya nyau udah bisi enam iko rebah ba langkau umai nya. Kenu ko cherita. Nyadi mansang tadi laban sida kena berati ke dua iko melaki bini ke udah dipantap laban keran ka ngagai dua iko. Nyangun enggau nyelang nya deh. Enda dep peda sida iya. Sekali pulai sida iya ke sepi utai kena lah gagai nya baru sida iya meda pala ke dua igi engkah dua iko nya tisi jalai endang pala dua iko melaki bini ga. Tang ba tubuh nadai dep peda udah tarit seduai tisi jalai. Nyadi reti nya udah mayuh sida tu mati. Nyau bisi lapan iko sida iya dia mati laban nyelang enggau nyangun tu. Tang nya meh pala te nadai ulih bai seduai sekali. Nya nama deh sida tadi lalu begiga ke tubuh dua iko ke melaki bini nya laban tubuh dua iko nya ke nadai temu. Nyu kepuas sida begiga nya baru tubuh nya ditemu kenu ko cherita. Nyadi udah nya ditemu lalu debai sida iya meh nya dangkut sida pulai ke rumah. Laban nya ka senggai da rumah din, kenu ko. Nyadi nama deh endang baka selama sida iya ngintu pemati dan senggai udah senggai tumbak udah nya ngetau ulit. Nyadi kenu ko cherita udah nya da ketas sida iya ulit sida serumah tu kenu ko nadai runding bukai laban munsuh tu tak enda alah kerari. Diau kitai ba endur ke lama suba dikereja sida tu, diserang sida tu, dikayau sida tu. Nyadi pindah kitai kitu enda sida nyerang ke rumah tu ga ku jaku kitai nangi nya meh kebuah enggai kediri ba langkau umai sampai ngelima iko ngelima pintu begulai ba siti langkau umai. Dikayau sida tu. Enti begitu nadai penyadi meh kitai tu. Pia deh ko bala tuai rumah Bandan bejako enggau sida tuai rumah Kiong dia. Nyadi tuai rumah Kiong lalu bejako sida tu berani ngalahka kitai enti mimit aja. Enti iya kitai tu ba rumah panjai begitu iya mayuh begitu. Nadai tu berani dik meda kitai ngagai kin enti berani enda air ari. Pia diko tu rumah kiong. Ooh amat ku deh nya iya pia ku bala sida galas sida mijum dia. Enti kitai mayuh nadai sida nyeka nya orang ke ngaga kayau anak nya ka mupuk-mupuk mimit-mimit. Lapa tak lari deh enti bangat berani bangat tegal bangat kering enda iya lari kitai pia deh ko bala sida galas dia. Nya meh ku aku pia ku Terima Kiwang tu enda berani tu ukai kering orang tu. Utai ke dipupuk sida kita ga meda tak mimit mimit. Uji enti berani tak kitu sekali ngagai rumah kitai kitu. Awak ke bela besatup ditu nya baru temu. Pia deh ko tuai rumah Kiong. Nyadi kenu ko cherita orang ba tuai rumah Kiong nya umbas iya bisi ke nyengala ke mangah ka enda enggau orang ngayau enggau orang bepantap dia. Tang meh sida tu enda baka orang rumah utom kenu ko. Nyadi rumah utom tu. Sida serini, sida guyang, sida berudu nya. Nya orang ke endang sigi selalu ngayau, endang sigi pengayau, endang sigi nya ketuai kayau orang iya ke ba rumah utom nya. Tiga iko nya serini, guyang enggau berudu. Ketuai kayau nya. Nyadi enti begitu manah kitai tu tak berunding enggau orang ke rumah utom. Pia deh ko tu rumah kiong. Tu rumah kiong tu panjai tu tadi. Panjai amat tu. Tang taja panjai bekenya sida iya enda entu telaban ke orang rumah utom nya. Raja berani orang ke berani deh orang ke tegal ba rumah utom nya orang ke bisi orang ke tegal berani kenu ko. Ari nya sida rumah Kiong tadi lalu ka berunding enggau orang rumah utom. Nyadi kenu pecherita runding sida iya enggau rumah utom nya. Nyau ke kasak sida seni guyang nya ninga jako te ke dipadah ke sida nya tadi. Ninga cherita bala sida ke ba langkau umai bisi lima pintu tadi udah dalah ke orang. Amat ngumba munsuh nya pia deh ko. Ko bala sida serini. Kumbai sida sida aja ketegal kering. Kitai tu kering, kitai tu tegal menama sida enda ninga rita kitai ngelama tu. Pia deh ko. Sida serini tadi. Nya meh ko aku pia ko Rumah Kiwa. Sida nya ukai kering, ukai tegal. Enti kering tegal enda rari degagai. Nama deh empai datai bala kita. Sida nya udah rari. Enti enda rari pelaba aku nadai entu tan deh. Ukai kering deh enda tegal. Pia deh ko. Nyadi utai ke ulih sida utai ke dipupuk ke mimit mimit baka nya. Nyadi anang ngelak sida baka nya kitai. Pia deh ko. Tuan rumah utum tu. Kitai tau ngiga sida yakin. Dini enu menua sida nya. Tak giga aja. Anang ngelak sida iya ngiga kitai kitu. Pia deh ko sida tuai rumah utum tadi nya. Nyadi enda temu kini ke tunga. Laban ne munsuh tu kelia ukai siti endur ukai siti menua. Enda nemu datai reni datai reni. Nya ko nya. Nyadi tang iya ngapa asal iya ukai menua bansa sida enda munsuh magang kia meh tuju giga orang nya. Nyadi sida nyanggau sida nyangun sida nyelang tu suba baka nya meh ngiga ngapa meh. Semadi sida iya tu udah teleba nyelang tu endang sigi nuju kia belama-lama utai ke alah laban sida suba. Nya kebuah sida nyelang tu napat ke jalai nya belama-lama betul jalai sida tu. Asal bisi orang dia endang sigi munsuh magang pia ko. Nyadi bala sida rumah utom enda nemu kini ke tunga utai ka digiga nya. Aum sida asal mengiga munsuh aja pia deh ko bebalas meh nya. Enda temu kini ke endul orang kelia ngena sigi pengawa utai ke baka nya. Kenu ko cherita. Leka kitai dulu bala orang ke rumah utom rumah kiong enggau anak biak tuai rumah bundan iya ke agi idup suba begulai enggau sida nya. Sida iya udah baum ka ngiga. Kini ke tunga munsuh ke patut digiga iya ke selalu amat ngachau sida. Enda nemu sida kini ke tunga orang nya. Tang ngiga aja. Diatu kitai nyau ngenang nyangun enggau nyelang ke ngelari kediri nadai utai ulih seduai enta deh. Nyadi datai seduai derumah kenu ku cherita seduai iya enda entu masau masa lalu becherita enggau sida serumah madah ka. Tau enggau bisi rumah panjai orang ke umbas iya ga penyauh ari rumah ke kusung ditunu kitai suba. Nyadi bisi ke nya desatup kitai enti kitai ka nguji ngiga kin baru. Nyadi suba nyau rumah kusung nyau. Rugi kitai bejalai kusung pia deh ko seduai iya. Nyadi ke sekali tu udah keluar betemu ke rumah. Nyadi nya kira nyamai nya da saup kitai da laban kitai. Tang enti kitai enggai kediri enggai kitai serumah tu aja rumah anggi nya bai kitai ngambi ke bisi ke bala kitai. Pia deh ko dua iko nya. Udah seduai iya nusi utai nya tadi, sida iya berunding enti rumah enggi ka enggau nya empu ka manah ngambi ke bisi agi ke bala pia ko. Nyadi utai ke tusi dua iko tu, seduai tu empai datai ba rumah panjai orang tu. Tang da pelaba ke seduai endang sigi mayuh. Kebuah pia, seduai ga meda pemayuh orang ke mansang ka ngelaban seduai ke langkau umai kia deh. Seduai suba engka langkau umai, tang da pelaba ke sigi enda jauh ari langkau umai nya meh rumah orang. Laban tak empai entu lama. Udah seduai ngelaban langkau umai kelima pintu nya, orang lalu datai. Ha nya kebuah seduai tu nemu bisi rumah panjai enda jauh ari nya. Pia deh ko seduai tu ba ati seduai tang seduai tu enda nyebut empu empai datai ba rumah madah ke bisi rumah enda jauh ari nya. Utai ke patut de laban sida iya meh kitai ka ngiga musuh pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita dua iko nya tadi enda madah kediri. Udah lari. Enda madah kediri udah ngalahka orang ke ba langkau umai lima pintu nadai enda dep cherita ke seduai nya tadi. Enda nemu nama kebuah seduai enda becherita angka seduai malu ke udah ngerari ke orang laban seduai tetemu orang kering tegal deh. Nyadi enti kitai ingat. Nyelang tu suba laban tu ukai tulung orang bukai apai suba ke tulung orang banda deh apai nya ditulung Bungai Nuing iya tu enda enda tulung iya nya ditapa suba nyadi enda eh sama pengering orang ke tapa enggau enggau ditulung orang Panggau kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida serumah udah ninga utai ke dipadah kedua iko nya. Nyadi ka meh sida serumah nya laban nadai pengawa bukai tang sida iya ka berunding enggau orang rumah agi ngiga utai ko seduai nya. Nyadi enti rumah agi nya ka debai kitai nyamai amat lempung pengawa pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya dia meh tuai rumah. Nyelang lalu madah ngagai orang ke ba rumah enggi. Iya begulai enggau Nyangun seduai iya. Laban Nyelang tu tuai rumah bangka amat nganti apai iya. Nyelang tu suba. Kenu ko cherita nyadi becherita enggau orang rumah enggi manah amat cherita seduai tu betul amat utai ke cherita kenu ko orang ba rumah enggi setuju magang enggau dua iko ukai enggau dua iko tu enggau sida serumah iya. Utai ke disebut seduai tu. Nyadi sida iya udah nya setuju lalu debai nyelang nya datai ngagai rumah sida iya baum ngaga timpuh. Nyadi timpuh sida iya kenu becerita diberi nyelang nya panjai ga timpuh endur sida ngering diri nyendia ke utai ke dikena kira menua bulan dua tarang. Udah bisi utai ke perengka ke kena udah chukup magang uhh nya baru kitai meleka. Pia deka nyelang tu tadi. Nyelang tu tak ngai jenuh kenu ko cherita tak majak amat ka ngemai orang ngayau. Iya empai dajal utai. Nyadi nama deh datai ba timpuh sida iya amat lalu nurun utai ke dikena udah chukup magang kenu ko. Nyadi sida ke nurun nadai tetusah nadai ke kalat begiga ke jalai laban utai nya udah de menua nya udah dipantau nyangun enggau nyelang seduai iya lalu nuju menua ke ditemu seduai suba kenu ku cherita. Nadai entu bangat lama sida iya bejalai nuju kia sida iya nyudah. Nyau besemak enggau menua iya ke udah dituju seduai suba. Nyadi leka kitai dulu bala sida nyangun bala sida nyelang tu tadi ke mansang ngagai menua munsuh nyau udah besemak amat. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah Kiong enggau rumah Utom nya tadi. Aum sida iya pan sama mega. Tang sida tu bisi dudi mimit ba aum. Kenu ku cherita timpuh sida tu engka lama agi. Nyadi sida tu chukup ba maya sida lalu ngenatai ke empu ngagai rumah Kiong kia. Ingat kita ba rumah Kiong. Orang ke ari rumah Bandan suba udah bisi begulai enggau sida dia. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Utom tu endang sigi mayuh bala raja berani pan udah datai ngagai rumah Kiong. Nyadi sida tu nyau udah mayuh dia begumpul ba rumah Kiong laban nganti ke ka nurun kenu ku cherita. Sida nyu udah datai ke nempu nyadi. Nadai entu kira ba menua malam sida diau ba rumah kiung nurun meh sida kenu ko laban dia endur sida iya baka pusat sida iya endur sida betemu baum endur bebagi ke utai enggau utai ke bisi. Dia sida iya ba rumah kiung nya. Nyadi sida iya udah betugung ditu jam kitai nya udah ninggal kitai nyadi peninga uhh cherita nyelang ba tusun ketiga leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke empat dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngan mayuh agi kitai bekunsi ke cherita tu bisi agi ke peransang aku enda enda entu ka muai masa aku becherita lalu ngenatai ke cherita ngagai kita ngambi ke kita semampai bisi kitai dinga lalu diau jenuh ba ruai dia. Nya utai ke deka aku. Nyadi kena ngujung jaku aku, aku meri selamat bekereja, selamat bejalaika pengawa, selamat bepengerai. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.